Yettru f useggas yekfan, nectaq ula d iḍelli. Gar wayen i d-yenna Robert Kiyosaki deg udlis-ines yettwassnen deg ddunit, umi isemma Père riche, père pauvre, yeqqar-as: Tafelsafit n yimerkantiyen d yigellilen attaya. Imerkantiyen sseftayen idrimen-nsen, ttṣerrifen ayen i d-yeqqimen. Igellilen ttṣerrifen idrimen-nsen, sseftayen ayen i d-yeqqimen. Win ibɣan ad tt-iɣren s trumit, attan din ɣur-wen. Ma d nekk, ǧǧiɣ-awen talwit ar tikkelt nniḍen.